Te, happy birthday Keroi apo. Thank you. Pini ke. Papa, welcome back to my new vlogs again. I hope nanglitum kadokave ta mesen lang pusi ningdelo. Kadokave ta mesen lang dei. Pini vlogs abang ke nelitum hem pensi pangcheng ponjo. Pini ke date 24. Lasi pini abang ke kopi lo ma pulo tangte pini very special day lo. Personal aphan abang. Kadokave aphan abang kali. Pini Keroi apo birthday. Happy birthday Keroi apo. Thank you. Nanglang le de le thank you ta. Nanglang eh. Say thank you. Thank you. Papa, papa aphan happy birthday punoi. Papa birthday lo pini ke. Papa punoi. Papa. Jo, nangtum banghini ke twinning jo. Oh God, Keroi pen Keroi apo banghini ke twinning. Tangte netum hedi non asapo market an pale raiji pu son son ni hormu en damji. Nangtum sami nangdun iknon. Malom ke Karbi Anglong soluk sodak dobomlo dei, date 23, atumi dik 22, 23, pini abang ke net off lap masi, koson lone kopi birta lone chinidundedetlo dei, lalo, la wifi kedo atum ansi chini chotlo, wifi kedo atum pulo tangte lake obviously hem kedo atumlo, kachesongdun atum kali, lasi kachesongdun atum aphan an sitame Arnam le pajadun nang. Pusi neli prayers ke dolo, labangso vlogs ke arni dingklui apisi nanglitum theklong ikji sitame nelitum prayers, neli prayers ke nanglitum aphan do iklo. Si neli anung kangni jo pini ke. Ayo kana ponpe. Itum sapo. Si ne patang kang mane ke namdamji ahormu important ahormu namdam rai rai po vang pheji mati dei, situation ta la-an meme lasi. Ne anvet lo kedam, anke Keroi abang ke ho aphrangsi apo alongsi kachethapdun jo, padona. Dei ne along ta charbak ve ronglo pulo, pacharlidunlo non pen hedi. Oi, Keroi. Nice ma? All good? Shopping kuri tang alo bo? All good? Papa along hini dun de, banghini. I. Ne ke dia kapilo. Ai hem nanglelo jo non dia sapo Christmas gift kethon damji pu ne po hem ho laga ve. De, da. Da po da, vang nang ta. Vang. Wah, kimi le. Anke lata lo ho, lata jebak lang ta bo lang me. Lang me ti Keroi po dak ke he. Dimapur pen dei nangtum van. Atek plok pe lang jo ne pupulo ya kaita. Atek plok nang ne. Mo chi ho si plok nai. Wow, very nice. This also very nice. Wow, cheso dalo bo nangsi. Christmas arom plup plup bo. Wow, nang kedo ma ve? Do. Do. Keroi ta do-etlo dei. Phu ta do-etlo bo. Elo. Oh, jo to lata. Do. Laga ban si. Do to lata. Do lata. Pen hedi vang-etlo, ne pa hem pen he. Amat non Keroi po dak kopilo ne nampon lang pu jo netum sangkok jo. Keroi thalang damri ho. Damri ho. Mama chosma lang me ma po. Aphrang damri po pulo lake. Aphrang lok si kangnidun mati. Penung si do jo. Pini Keroi po birthday pu ne pen nangthanlo mati dei. Ke cake hai sitame pini abang selam pipedetlo. Order to order pipedetlo. Situation meme pin mati dei. Kadokave sitame la ilitum a date along damlo pulo tangte itum chinipo, so vlogs ke tongtong vangve lang sitame, but still neli record ikdetlo hedi, nanglitum sitame chinipo 23, 22, 23 ke pini 24 lo, situation meme pin mati, but still ne hem alongsi lang aphan hedi, bang kethek arni pu, arni pu matha ponsi alang mana sapo hem along hedi. Ajat sitame selam pipo, kopi ma nangtum sitame nanglangdun nang de. Bonai bomlo, nanglangdun bom ma process la support hedi. Color che change lote chokpo de, nanglangdun nang de. Color che change chelang de. Color che change nang la. Jadi, color nangprek bomlo jo. Color nangprek bomlo, anta choklo de. Halka sa. Jo, dak bonailo de. Jo ne rita cheti. Amek dokok mai dei, neli process nangpaklang ponlo de lo pen la. So airport out set. Sitame neli an abang patanglo jo. Non dak dungpo de. Process nangpaklang ponpe ta choklo de. Oven pen kali de, pini ke gas pensi bonai. Oven ta do seta gas pensi bonai. Ja. Good evening. Non abang ke. Jamu. Halaso apot keselam ahut ya. Kan kati detlo jo. Koson la cake kechome ma chome me. Paklang longlo de lo anta choke chome lo di. Anta hala. Anta he. Genuine review puta pita he. Pu koson apuni presentation ke. Presentation bang fatafati lo. Presentation ke fatafati nala chome lo. Ke ne bang ke jo thek chikrong mat. Mek chepadukok dak ta mek chepadukok. It's okay. No problem. Non ne kedamlo di poi atum ke. Bye bye. See you. Girja kedamlo pini ke, pidap ke Christmas lo mati di penang ve bang ke kanghong. A service lo just 10 minutes avelo jo netum ke phodunji ne phodunde ne ho. Damloklo de nangtum samai nangponpo nanglangdunnon nelitum Christmas kosonsi celebrate kekuri titi ma. Let's go. Hemphu aphan than parpiklo. Pini ave apor laso kachingrum amei along la kadokave Hemphu kecheng pen announce pen nanglitum along along pon akirum parpiklo. Non apor nelitum labangso amei korponji. La kadokave along announce pen nang herme pitha, pini ave jo pangthang apor nang. A Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and Happy New Year. Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish Hi, Punoi. Hi. Moning a Christmas ke. Lason le di bo po ditu. La chelang po mati. Jo hala sut ke sar ro ilang po po besar jo. Moning moning sar opo. Lai le. Memories bhalo. Jo. Merry Christmas. Punoi. Merry Christmas, Punoi. Merry Christmas. Koson la enjoy lo ma? Enjoy. Buan nang bang kang. Om he. Jo. Lari dai cholong lo di. You also? Koryang tum dai yo. Kerai puta. This is my plate. This is my plate. Kecholok lo de. Kecholok lok lo di.